Dduw y gwawrio, rwyt ti yno pan ddeffrown y bore, i groesawu'r dwyrnod newydd. Dduw'r bore, rwyt ti'n bresennol ar ein taith, ein cynorthwywr ar ein ffordd. Dduw canol dydd, rwyt ti gyda ni yn ein dod ynghyd mewn cyfeillgarwch fe'n bendithir. Dduw gyda'r nos, Rwyt yn ein hymlacio, ein gorwedd i lawr, i orffwys. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni heddi. Gobeithio gewch chi fendith o gyd-addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Yr wythfed salm. O Arglwydd ein Iôr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddaear. Gosodais dy ogoniant uwch y nefoedd, codais amddiffyn rhag dilynion. O enau babanod a phlant sugno, a thawelu'r gelyn a'r dialydd. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dy fysedd, y lloer a'r sêr a roddaist yn eu lle. Beth yw meidrolyn i ti ei gofio, a'r teulu dynol i ti ofalu amdano? Eto, gwnaethost ef ychydig islaw Duw, a'i goroni â gogoniant ac anrhydedd. Rhoist iddo awdurdod ar waith dy ddwylo, a gosod popeth dan ei draed. Defaid ac ychen i gyd, yr anifeiliaid gwylltion hefyd, adar y nefoedd a physgod y môr, a phopeth sy'n tramwyo llwybrau'r dyfroedd. O Arglwydd ein Iôr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddaear. Fues i'n darllen erthygl yr wythnos hon gyda chryn ddiddordeb. am Chevalier Blondin. Mae'n siŵr gen i bod nifer ohonoch chi wedi clywed amdano fe. Mi roedd e'n un o'r bobl hyn oedd yn enwog trwy'r byd i gyd am gerdded ar raff yn uchel iawn uwch ben y llawr, trapeze yndyfe. Fe ddath e i Brydain yn 1862 a fe berfformiodd e yn y palas grisial, Crystal Palace yn Llundain, 55 medr i fyny uwch ben llawr concrit, ac oedd pobl yn rhyfeddu at ei ddewrder e. Ond y gamp mwya oedd croesi ar rhaff hanner cilometr o hyd, uwch ben rhaeadr Niagara. A fe wnaeth e hynny nid unwaith, ond 17 o weithiau. A bydde fe'n gwneud rhywbeth gwahanol bob tro, er enghraifft bydde fe'n gwthio wilber. Oedd bobl yn tyrru o bob man i weld e. Mae'n sicr oedd angen sgil arbennig arno fe, a chyd bwysedd arbennig uwch ben y rhaff 'na. Wel, mae gwylio bobl fel 'na'n cerdded ar wifren dene yn mynd â ngwynt i, fod yn onest. Sôn am gerdded y llwybr cul, yndyfe. Mae eisiau hyder, mae eisiau cyd bwysedd, mae eisiau sgil arbennig iawn i gerdded ar hyd y wifren. Mae eisiau symud yn ofalus iawn, un droed o flaen y llall, heb or-bwyso i un cyfeiriad na'r llall, cadw cyd-bwysedd, cadw balans. Mae'n dipyn o beth. Weithiau mae'n anodd iawn cadw cyd-bwysedd yn dyw e. Mae'n anodd iawn cadw cyd-bwysedd mewn bywyd. Ni'n cael ein tynnu bob cyfeiriad. Mae cymaint o bwysau arno ni, fel ein bod ni'n ofni symud. Mae'n ymdrech fawr i roi un droed o flaen y llall a thrio symud ymlaen. I ni'n gallu tymlo ambell i waith fod 'na wagle mawr o'n cwmpas ni, a pha ffordd bynnag byddwn ni'n edrych, does dim byd i afael ynddo. Wel, mae gofyn i Gristnogion gael cydbwysedd da yn eu bywydau hefyd. Y perygl yw y byddwn ni'n gor-bwysleisio un ochr ar draul yr ochr arall. A'r canlyniad yw ein bod ni'n cerdded yn sigledig iawn ar hyd wifren llwybr bywyd. Mae'r salmydd yn gofyn, beth yw meidrolyn i ti gofio, a'r teulu dynol i ti ofalu amdano? Ac mae'n mynd mlaen i ddweud bod Duw'n gofalu amdano ni, er ein bod ni'n ymddangos yn fychan. Eto gwnaethost ef ychydig islaw Duw. A dyna ddangos pa mor ostyngedig y dylen ni fod. Y wyrth yw bod Duw wedi'n creu ni, wedi'n creu ni'n bobl fawr. A dyna'r adeg i ni'n cadw cydbwysedd ar y wifren. Pan byddwn ni'n teimlo'n isel a di-werth, mae rhaid i ni gofio bod Duw wedi'n creu ni ychydig islaw Duw. Rydyn ni'n werthfawr iawn yn ei olwg e. Ond o dro i dro mae rhaid i ni gywiro'r cydbwysedd, y balans hwnnw, on'd oes e? Mae'r byd yn llawn o bobl sydd yn ymddwyn fel duwiau bach, heb ddangos unrhyw gyfrifoldeb na thrugaredd na thosturi tuag at eraill. Bobl sydd yn mynd ati i ormesu a gwneud i bobl dimlo'n isel ac yn di-ddim. Bobl sydd yn cael eu trin heb iot o gydymdeimlad, dim cefnogaeth o gwbl, yn cael eu beirniadu, bobl yn gweld beiau ynddyn nhw. Bobl yn eu cyhuddo nhw wedyn o bido â thynnu pwysau. Ddim yn gwneud digon o elw falle i'w cwmni. Duwiau bach sydd yn teyrnasu ar fywydau bobl eraill. Y sgil ydy'r cadw'r balans, y cyd-bwysedd. Mae eisiau gwyleidd-dra arnon ni, i sylwi ein bod ni ychydig islaw Duw, ond hefyd i ddangos trugaredd at ein cyd-ddynion. Os sylwch chi ar y cerddwyr sydd yn cerdded y gwifrau yma, nid i dwylo nhw'n unig maen nhw'n defnyddio i gadw'r balans, ar brydiau, maen nhw'n defnyddio polyn anferth. Fe allwn ni wneud rhyw gymaint o gadw cydbwysedd ein hunain, cofiwch. Chwifio'n dwylo o gwmpas fel petai. Ond er mwyn cadw y balans cywir, mae'n rhaid cael cyfarpar y tu allan i ni'n hunain. Y dyna mae Efengyl Iesu Grist yn rhoi i ni. Dyna shwt i ni'n dysgu gadw'r cydbwysedd. Pido gadael i'r syniad ein bod ni ychydig islaw Duw fynd i'n penne ni. A chofio'n cyfrifoldeb at ein cyd-ddyn drwy ddangos trugaredd a thosturi. cydio yn Efengyl Iesu Grist, a fydd e'n helpu ni i gadw'r balans yn iawn wrth i ni gerdded ar hyd wifren bywyd heddi. Amen. Cymer arglwydd feinioes i, i'w chysegru oll i ti. Cymer fy munudau fod fyth yn llifo er dy glod. Cymer di fy nwylo'n rhodd, fyth i wneuthur wrth dy fodd. Cymer ior fy neidroed i, gwna hwy'n weddaidd er o ti. Cymer di fy llais yn lân, am fy mrenin boed fy nghân. Cymer fy ngwefusau i, llanw hwynt a theiriau di. Cymer fair ar das i ddim, mi ni fynwn atal dim. Cymer fy nghyneddfa'n llawn, i'th wasanaeth tro pob dawn. Cymer mwy fewyllys i, gwna hi'n un ar eiddo ti. Cymer i ti'r galon hon, yn o'r seddfainc dan fy mron. Cymer fy serchiadau o'r, wrth dy draed rwy'n bwrw stôr. Cymer arglwydd, cymer fi, byth yn unig oll i ti. Gweddïwn. Ein Tad yr hwnnw wyt yn y nefoedd, edrych arnon ni, O Dduw, wrth i ni droi atat mewn gweddi yn ystod y munudau hyn yn awr. Arglwydd, i ni'n dyfoli di am y dwyrnod newydd hwn, am gael gweld bore newydd, arogli ffresni'r dwyrnod newydd. Diolch i ti am noson o gwsg, cyfle i ymlacio ac i ymgryfhau ac i ymnerthu. Ond diolch i ti'n arbennig, Arglwydd, am gael deffro'r bore hwn i wynebu'r dwyrnod newydd hwn. Gweddïwn, Arglwydd, am dy fendith ar oriau'r dydd hwn. Y mae'n ddwyrnod arbennig i ni, ac i ni gyhoeddi gyda balchder mai dydd yr Arglwydd ydyw. Helpa ni Arglwydd i gofio hynny yn ystod oriau'r dydd hwn. Beth bynnag byddwn ni'n neud, pa le bynnag y byddwn ni, beth bynnag bydd ein hamgylchiadau ni, helpa ni gofio mai dy ddwyrnod di yw'r dwyrnod hwn. Dwyrnod i ymlacio, dwyrnod i addoli, dwyrnod i myfyrio. Dwyrnod sydd yn gychwyn wythnos newydd yn ein hanes ni, a'i her a'i phrofiadau newydd yn ein disgwyl ni. Arglwydd, helpa ni wynebu'r wythnos newydd hon yn dy gwmni di. Dydyn ni ddim yn gwybod beth bydd o'n blaen. Dydyn ni'n gwybod pa leisiau bydd yn galw arno ni'n ceisio denu'n sylw ni. Dydyn ni ddim yn gwybod pa demtasiynau bydd ar ein ffyrdd ni. Ond eto, Arglwydd, i ni'n gwybod nad oes rhaid i ni ofni'r un gelyn, ond ni'n rhodio yn dy gwmni di. Dilyned dy gariad ni bobman felly o Dad nefol. Doed air atom ym mhob lle. Dylanwada arnom drwy dy lân ysbryd ym mhob digwyddiad. Diolch i ti Arglwydd ein bod ni a rhyddid i d'addoli di yma'r bore hwn, pan ni'n meddwl am gymaint o Gristnogion sydd yn d'addoli di mewn mannau cuddiedig heddi. Yn cael eu herlid oherwydd eu ffydd a'u cred. I ni'n diolch i ti Arglwydd am y dystiolaeth Gristnogol, amdani heddi yn awr ac am ei dylanwad ar ein byd ni dros dudalennau a blynyddoedd hanes. I ni'n diolch i ti Arglwydd bod eglwys ti wedi bod yn gyfrwng i gyflwyno'r dystiolaeth honno, a bod eglwys ti wedi cael y fath ddylanwad ar ein byd ni. Bod eglwys di wedi sefyll lan dros yr hyn sydd yn iawn, wedi sefyll lan dros ffordd Iesu, ffordd ragorach Iesu Grist, wedi cyhoeddi cariad a maddeuant a chyfiawnder a thrugaredd i'n byd ni. Ond o Dad nefol, wrth i ni ystyried cyflwr ein byd ni heddi, i ni'n gweld Arglwydd bod ni mewn, bod ein byd ni mewn angen dybryd am, am heddwch a chyfiawnder, a chyd-ddealltwriaeth a pharch tuag at ein gilydd. I ni'n meddwl Arglwydd am bawb sy'n cael ei effeithio gan y brwydro mas yn y dwyrain canol, ac yn Wcráin a Rwsia, a phob man arall lle mae yna ormes a rhyfel a thrais heddi. I ni'n cofio am bawb Arglwydd sy'n cael ei effeithio gan drychinebau naturiol yn ein byd ni. Ac ni'n gweddïo'n arbennig dros drigolion talaith Los Angeles, lle mae'r tanau gwyllt 'na wedi sgubo trwy'r dalaith ac wedi dinistrio cartrefi a chymunedau, a nifer wrth gwrs wedi colli bywyd hefyd. I ni'n gweddïo Arglwydd dros bawb sydd wedi cael ei effeithio gan y tanau hynny, a phawb arall yn ein byd ni, sydd yn wynebu oriau'r dwyrnod hwn mewn ofn, mewn gofid, mewn trallod, ac mewn poen hefyd, ac mewn tor calon. Y rhai sydd ymhell oddi wrthon ni, a'r rhai sydd yn agos ato ni. Y rhai nad yw eu henwe'n hysbys i ni, a'r bobl hynny y mae henwe nhw yn ein calonnau ni. Arglwydd, bydd yn agos at y blant ym mhob man. Gweddïwn y bydden nhw'n adnabod Iesu Grist ac yn timlo i dangnefedd ef yn tawelu hofne, ac yn timlo dy freichiau di Arglwydd yn eu cofleidio nhw. Arglwydd, diolch i ti am yr oedfa hon ac am gyfle i'r daddoli di. Dyma ddechrau ardderchog i'r wythnos newydd. Act o addoliad, darlleniad a myfyrdod y gweddi, ac ambell i emyn. A'r cwbl Arglwydd yn cwrdd â'r angen sydd yn ein calonnau ni, i d'addoli di, i blygu ger dy fron di, i dy foli di, ac i ddyrchafu dy enw sanctaidd, ein Duw, ein Crëwr a'n Cynhaliwr. Gwrando'n gweddi felly, Arglwydd, a maddau i ni hefyd, bob bai a phechod yn derbyn di. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist, ein Harglwydd a'n Gwaredwr. Yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.